Ongeke angishiye. Ongeke angishiye. Umi Zinzima. Ohlale khona. Ohlale khona uma ngimdinga. Umhlobo. Umhlobo. OnguJesu. Umhlobo. Umhlobo onguJesu. Siyabonga abazalwane abanikelisayo. Keep standing. Ngizwa amandla as I'm standing tonight here. Just for a minute, awuvula umlomo. Shera bahasethelele bosha. Bakhanele bosha. Badada basethelele bosha. Ilele bosa. Come on, everybody in the house. Iri bahasha. Irada baba basentelele bosha baba. Come on, church. Ziprakadosha badada baba baba basai. Pokatelele boshelele bosika. Italada baba bayelele bosha. Ndikatadada baba baba setelele bosha. Irabashanda dada baba basika tadada babose. Hinini muni nina na mama maserera. Ilele ba shadada ba ilele be. Come on, push for another few seconds. Itadada baba basu. Dida baba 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 baba. Ngcwele, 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 ngcwele. Ngcwele, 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 ngcwele. Irera baba basutha. Okatada bosha. Hey. Itarabaya. Itabakadosha. Itabababo. Tapakadosa. The hour we prayed for, the moment we anticipated, the season we interceded for, the moment we waited in eagerness for. Sacela baba ngoJanuary, sacela lolusu ishelebo satheda. Sacela ukuba umkhonzi wakho mayefika kule ndawo umgqokisa ingubo entsha. Siyayamukela leyo ngubo ebusuku. Ithedebo shata. Siyabonga baba ukuthi namhlanje ebusuku ayikho intaba eyosalimile. Awukho umbuzo oyophuma ungaphendulwanga. Akekho ogulayo yophuma engaphili. Asha itha uthadiba hasethe ithabaha inini nini mama mama ushaba. Siyabonga baba ukuthi namhlanje ntambama ualign ama destinies ithaphaka ushethe iribahasotha ithaphapha itheke ushababahasita hiriyeboshe, because it's a day of a destiny. The next voice you will hear is a voice of a man from God, a spiritual guru, a voice in a nation, a beacon of hope, an apostle of Jesus Christ, one of the long serving fathers in this nation. The ministry of an evangelist was so undermined, but through the life of Ntate Ralekholela, the ministry of an evangelist has been magnified. I'm bringing to you tonight a man. Who've ministered cross country, cross nations. A man that has preached to people whose language he does not know, but they receive the message. I'm bringing tonight a prophet of God. Under his ministry, the lame have walked. Kulendlu. No one who has not been touched by the anointing upon this man of God. No one. Bazalwane, it brings me Jesus joy to ask you to give a warm welcome to our father, Ntate Ralekholela. Prophet T.A. Ralekholela. Come on, church. He called you to the ministry. Uma ekubiza ekubizele emsebenzini wakhe. Thank you, family, to allow God with a father when he said, "God has called me." Sibonge nani mndeni ukuthi nivume uma ubaba ethi uNkulunkulu ungibizile. May God bless you, moruti wa ka. uNkulunkulu akubusise mfundisi wami. It's such a wonderful night. Usuku obuhle ngendlela eyisimanga. Just for me and all the servants of the Lord, Zonke inceku zikaNkulunkulu, bishops, bobishop, apostles, abapostoli, and fivefold, all fivefold ministry. Bonke be-fivefold ministry. I greet you in the name of Jesus Christ. Ngibingelela nonke egameni lenkosi uJesu Kristu. Ke tla zama hore ke mpe ke be Sezulung ke re ntlongkolo la ke sa tsebe ka Sesotho keng le ntlongkolo re a o amohela e le teng kwano. Nkulunkulu siyakwamukela nawe. Ha e phaphathwe. Awuke ake sishaya izandla. Marumo fatshe. Hayi imikhonto phansi. Marumo fatshe. Imikhonto phansi. Bahlanka ba Modimo ke a ba tseba ba bangata mona. Iy'nceku zikaNkulunkulu ngiyazazi ey'ningi la. Ngifuna ukusiza utata obuya e-Eastern Cape mangithi ngiyabatsiba. When I Angisho say I know ukuthi them. Angithi ukuthi ngiyabajumpa. I'm not jumping them, I know them. Ya tseba mono re a re utlwane o tseba mona Sesothong re bolela hore I know you. NgesiSuthu ke kusho ukuthi ngiyakwazi ngesiSuthu. Thixo ndakwazi. Ngiyawutsiba Modimo. Nami wandazi. Nawe uyangazi le wena wantsiba. Ke tsa haeso kwana ha re le ka hara Maxhosa haeso. Ezakuthi phaya xa semaXhoseni. And all the children of God, I greet you and thank you for what you have done this week. Bantwana bakaNkulunkulu ngiyanibingelela ngenibonge ngakho konke enikwenzile kuleli viki. To support this great vision of the man of God. Ukuba nixhase kakhulu lo mbono walendoda kaNkulunkulu. Thank you for what you have done. Sibonga kakhulu ngalokho enikwenzile. You are really, really the body of Christ in this part of the country. Ngempela ni umzimba kaKristu kule ngxenye yezwe lekithi. And thank you for supporting what you believe. Ni sinibonga ukuthi nixhase lokho enikukholwayo. But many times we don't support what we believe. Ey'khathini ey'ningi asikuxhasi lokho esikukholwayo. But thank you for you to support what you believe. Siyanibonga ukuthi nixhase lokho enikholelwa yiko. And the church, Nebandla, the temple, a temple of faith, temple of faith, for your dedication to the work of God. Ukuyinikela nokuyimisela kangaka kwenu emsebenzini kaNkulunkulu. I was here in preaching some years back, and there was no church, there was nothing. Iminyaka edlule bengila ngishumayela kungekho ndlu yenkonzo kungekho lutho. But when I passed there and saw the church, Mangidlula lapha ngibona isakhiwo sebandla. I was like, "Moruti, why I'm not, you don't allow me to preach there first and then I can come in?" Mfundisi ungangivumeli ngishumayele laphana endlini bese ngiza la. Sengizimemile ukuthi ngizoshumayela lapha esontweni. I've invited myself to come and preach at the church. If you are with sons, I don't wait for them to invite me. Mawunamadodana walindeli ukuthi akumeme. Ngiyazimema mina. You self invite. I just want to be in that church. Ngifuna ukuba khona kulesa sakhiwe bandla. So uma ningangiboni, If you don't see me, khumbuzani umfundisi ukuthi uthe uzosimema. Remind your pastor that he said he will self invite. And don't worry about my coming. I'm coming from Silverton, so I won't be coming far. Ngiphuma le ko Silver Lakes, kuyobe ngingaveli Oh, kude. Silver Lake. Le Silver Hey, Lakes. this guy ushayile ding dong. Ah, this man, he killed me. Eh, o sa etsa ntho tse tsa ka mora thero monna, ke batla o tsheya. Why don't you do your things after the preaching? I want to laugh. Ai, ke o ratile man. Yeah, I fell in love with Ah, you. ngikuthandile mfana. I really, Ngikuthandile mfowethu. I really appreciate and love you. And I see the bishops of this area. Ngibona nababishop balendawo. And I say thank you for supporting the work that God is doing in this place. Sibonga ukuthi nixhase lo msebenzi uNkulunkulu awenza kule ndawo. May the Lord bless you tonight. Inkosi inibusise namhlanje kusihlwa. I'm not going to be long Angeke ngibe mude because this crusade has really blessed this country. Ngoba le nkonzo nalemvuselelo isibusise kakhulu izwe lakithi. The sound of this crusade has gone to many places that you might not know. Umdumo walemvuselelo use usufinyelele endaweni eziningi eningakazazi. And when you call me to the end of the crusade, like this weekend we are closing, Maningibiza ukuya ekuphetheleni kwayo lenkonzo njengoba nivala. Ah, it's so nice, it's so wonderful. Ah, kuhle kakhulu, kuhle Because kakhulu. The work is already done. Ngoba umsebenzi omkhulu usuwenziwe. And I'm just coming to say, yes, kunjalo, and go. Ngizoza to confirm that yes, it is so. One time we had a conference at Didier, Sake saba nayo ingqungquthela lapha eDDR just few months before the COVID. Inyanga nje ezimbalwa kungakafiki iCovid. It was so packed from all over the country. Kugcwele kakhulu abantu besuka zonke indawo ezweni lakithi. Ngikhumbula ngoba ngakhuluma nobaba uGumbe. I spoke to our father, Pastor Gumbi. He was very tired. Ekhathele kakhulu. He said, "Why are you inviting me on Friday? Thi ngimemelani ngolesihlanu? So many preachers that have preached." Abashumayeli abangaka abaningi sebeshumayelile. I said to Ndade Gumbi, I said, "Bab, Ngathi kubaba uGumbi, baba, I've invited you to say Sanbonani. Ngikumemele nje ukuthi uthi sanibonani. When you finish Sanbonani, Mawucede ukuthi sanibonani, you can go back home, uqedile. What else?" ungabuyela ekhaya, usuqedile ukupho. But I'll never forget what happened in that conference. Angeke ngikhohlwe okwenzeka kuleyo ngqungquthela. He stood up for 15 minutes. Wema 15 minutes. I don't even remember the verse. Angisalikhumbuli nevesi alivula. When he stepped down, Ma eyohlala phansi, sesivumelene ukuthi I'll take the preaching and shake the people with the same message. Re dumelane hore ke I'll take le ntshumayelo ngawo lo myalezo nyakazisa indawo. But when I stood up, I helped him down from the pulpit. Mangima ngamsiza ukuthi ehle eyohlala phansi. What? He turned again, wajika. And then he turned, wajika. There was one of the young pastors there. Khona omunye wabefundisi abasha bebekhona He lapho. said, "Akungibizele lo mfana." They called this young man. I called that young pastor. Ngambiza lo mfundisi omncane. I thought he was going to prophesy. Ngicabanga ukuthi uzoprofeta. Wathi akumkhulekele. Say, just pray for him. When I lay hands, I pray over that young man. Mangibeka izandla ngikhuleka phezu kwalo The mfundisi, Spirit of the Lord not only falling upon this, umoya kaNkulunkulu ungaweli kuphela kuye, it fell upon 12 pole tent, which which was was 12 pole tent, 80, somewhere 8, 80, 80 by 30 meters, 80 by 30 meters, especially the pastors. Kakhulu abefundisi. And I've never seen that kind of holy pandemonium. Angizange ngibone ukuhlangahlangana okunje okungcwele. But when I ask myself, Mangiyibuza kodwa, what has happened? Kwenzekeni? Khumbula nje sithi ithi amen. Just remember saying, say amen. It's not many of the things that you are saying that shake nations. Akuzona izinto eziningi bekazisho bekazinyakazisa izizwe. It's just standing on the position and say one or two things. Ukuma endaweni ukusho into eyodwa nezimbili kuphela. Tonight I'm standing to say to you, Namhlanje kusihlwa ngimele nje ukuthi kini this is a crusade imvuselelo le. And this is a revival. Imvuselelo lena. A revival, Imvuselelo it's something that comes from the heart of God into evela ekujuleni kwenhliziyo kaNkuluNkulu to revive the nation, ukuvuselela isizwe, to restore the nation. Ukubuyiselela isizwe. When God returned to his people Ma uNkulunkulu esebuyela kubantu bakhe and bring reconciliation with his people. Eletha ukubuyisana nabantu bakhe. When God repeat his word, Ma uNkulunkulu eliphinda futhi izwi lakhe, repeat his move upon a new generation. Ephinda futhi ukuhamba hamba kwakhe esizukulwane esisha. But that revisiting of the Almighty God Lokuphinda uNkulunkulu onamandla sihambele will be stirred by meetings of crusades, kuyogovuzwa ukuhlangana ngemvuselelo meetings of prayers, nokuhlangana ngemkhuleko meetings that brings the body of God together. Nokuhlanganyela ukuhlanganisa umzimba kaKristu wonke. Will stir the revival in the nation. Kuyogovuza imvuselelo esizweni. Who knows? Ubani owaziyo? We might meet in a place like this Singahlangana endaweni enjengale thinking that we are coming to a service. Sicabanga ukuthi size nje enkonzweni. And we open our eyes, it's 5 days we have been sitting in one place. Sivula amehlo ethu siyithola ukuthi izinsuku ezinhlanu sindawonye. Those are the days that are coming Izona izinsuku ezibuyayo lezo where we will be suspended from chronos, from clock. Lapho siyosuka esikhathini esijwayelekile semvelo. And our mind will focus for few minutes and we'll find that it's 2 months. Ingqondo yethu yothola masibheka ukuthi sekuyinyanga ezimbili. We will open our eyes one day. Siyovula amehlo ethu ngelinye ilanga. There will be cameras all over the place, Kuyoba namakhamera yonke indawo not capturing a man, angathwebula nje umuntu, but the news people will be coming for the news that are newsworthy. Bazoza bezindaba bezela indaba ezifanelekileyo ukuthi bayizele. They will be coming to give a report of people who went to the church and the church does not go out from their hearts. Bazoletha baletha umbiko wabantu abaze enkonzweni inkonzo ingaphumi ezinhlizweni zabo. I see these days coming to the church Ngibona lezo insuku ibuye ebandleni when we shall forget about where we come from, sikhohlwe nala sivela khona, where the names of our church will diminish, la magama amabandla ethu ayonyamalala, but the name of Jesus will be exalted above igama all. likaJesu liyophakanyiswa phezu kwamagama I onke. See the body of Christ Ngibona umzimba kaKristu not becoming the bodies of Christ, kungabi imizimba kaKristu, but coming into the body of Christ. Kodwa kuba umzimba wodwa kaKristu. And the whole world will say, Umhlaba wonke "Let us uthi run into the mountain of the Lord, asibalekele entabeni for kaJehova he has visited his people." ngoba usephinde wabahambela abantu bakhe. I'm looking for the days Ngifuna lelo suku when the fire of God will be all over the place, umlilo kaNkulunkulu uyagcwala yonke indawo like the days of Pentecost. njengey'nsuku The Holy zePentekoste. Spirit will move upon people. Moya oyingcwele uyohlela phezu kwabantu. I'm looking for the time Ngifuna lesikhathi when the suckling babies la ingane ey'ncelayo shall preach without having strong words. bayoshumayela ngaphandle kokusokala And the ukukhuluma. book of Isaiah shall be fulfilled Incwadi kaIsaya iyofezakala through the suckling babies. ngabantwana abancelayo. I shall speak to this nation. Ngiyokhuluma nalesi I sizwe. shall talk to this nation. Ngiyokhuluma nalesi sizwe. South Africa, South Africa, be ready for the move of God. Lungela ukuhambahamba kaNkulunkulu. Be ready for the anointing of God. Lungela ugcobo likaNkulunkulu. This is the right time. Isona sikhathi esifanele lesi. When you see the people of God coming from many provinces, Mawubona abantu bakaNkulunkulu bavele ey'fundeni ey'ningi. it's not a common thing for a crusade of a local church to attract people from all over the country. Akuyona into ejwayelekile ebandleni ukuthi lidonse abantu abavela emaphondweni amaningi. It is only when there is a hanging of the Holy Ghost or the move of God over the sky. Makhona ukuhamba kaNkulunkulu okusesibhakabhakeni. All the people who are here tonight, Bonke abantu abakhona namhlanje kusihlwa we should sing the song together with Bishop Morton sihlabelele ingoma noBishop Martin. and say, whatever you do in this hour, in this Noma nation, yini oyenzayo kuleli hora whatever kulesikhathi, you do in this season, okwenzayo kulesikhathi, please don't do it without me. ungakwenzi ngaphandle kwami. I want to be part of what God is doing in this time. Ngifuna uba yingxenye yalo uNkulunkulu akwenza kulesikhathi. When He is raising a generation of people Avusa isizukulwana sabantu who will not be afraid to take the territories of the enemy. abangeke basabe ukuthatha indawo In zesitha. the mighty name of Jesus Christ. Ngegama likaJesu waseNazaretha. This is the time and the hour Yisi isikhathi lesi nehora when God is revealing Himself. la uNkulunkulu ezembula khona. What another generation have never seen, Okungazake kubonwe esinye isizukulwane it was spared for this generation. kwabekelwa lesi sizukulwane. That every generation must have a piece of the move of God in their time. Sonke isizukulwane kumele sibe nengxenye yokuhamba hamba kaNkulunkulu esikhathini sawo. Revival came like the drops of a rain. Imvuselelo yeza njengamaconsi emvula. To every generation there was a drop. Kuso sonke isizukulwane kunamaconsi. One drop changed the history. Iconsi elilodwa lashintsha umlando. One drop in Europe, Iconsi eEurope it covered the more than 100 years of revival. yabamba waba ivuselelo eminyaka elikhulu. One drop in Asia Iconsi elilodwa e-Asia was the move of God that affected the nations. okunyakaza kaNkulunkulu okuthinta izizwe. One drop in Africa, Iconsi elilodwa e-Afrika it brought a shaking of the revival of Africa. kwaletha ukunyakaza nemvuselelo e-Afrika. And I say even tonight, Ngithi namhlanje kusihlwa one drop is enough for our generation. iconsi elilodwa lenele isizukulwana sethu. And that one drop Lelo consi will cause a rain. lokwenza imvula. One drop Consi elilodwa will fill all the rivers, yagcwalisa yonke imifula. Consi elilodwa will stir all the nations, yagcwavusa izizwe zonke. and the people will bow down, Abantu bayokhothama. and all the hands will raise unto the Lord. Bonke izandla iphakamele enkosini. And that time for the mighty move of God Leso sikhathi sokuhamba kaNkulunkulu okunamandla is today. kunamhlanje. After many things that have happened, Emva kwento ey'ningi esezenzekile, God spared you for this time. uNkulunkulu ugcinele lesi sikhathi. But you must be part of what He's doing. Kodwa iba ingxenye yalokho akwenzayo. All the evil, Konke ububi, the situations in the world, izimo zonke emhlabeni they are like a storm that is sweeping for the rain. uyisivunguvungu nje esishanyelela imvula. It's the Holy Spirit setting a platform. Moya engcwele beka indawo elungisa indawo. You know, when God need attention, Uma uNkulunkulu efuna ukunakwa, He will allow storms to prepare attention. uyovumela ivunguvungu ibe khona ukuze anakwe yena. He will allow things that we are scared of Avumele izinto esizesabayo just to grab the attention of everybody. ukuze anakwe umuntu wonke. It's not the devil, it's God who want attention. uNkulunkulu ofuna ukunakwa kuyena uSathane. Nations are ready for Jesus. Izizwe seyilungela uJesu. You go to the media, You go to every platform of this world. Uya kuyo yonke inkundla ekhona kulomhlaba. There's a smell of war. Kukhona iphunga. Evil is released. Ububi budedelwe. What was seen yesterday is a lifestyle. Okubonwa izolo indlela yokuphila. Murder is just one of the crimes Ukubulala enye yento eziwubugebengu that can be dealt with. okungasetshenzwa nako. But let me tell you, Kodwa lalela, God is taking the attention. uNkulunkulu konke ukunaka ukubhekisa kuye. When there is fear of nations and perplexity, Makhona ukwesaba nokudideka ezizweni. There's a perplexity upon nations. Khona ukudideka ezizweni. People, men and women are going from the south to the east, Abesilisa besifazane basuka eningizimu baye empumalanga looking for the solutions. befuna ixazululo nezimpendulo. And there are no solutions anywhere. Azikho izimpendulo nezisombululo. God is restricting solutions uNkulunkulu ubambile izisombululo nezinxazululo. To get attention of the whole world. Ngifunda incwadi yezenzo. I'm reading Acts 12. Izenzo sahluko 12. 11, verse number 11. Sifunda khona uverse 11. Thank you, Jesus. Sababusha. uPetro seqondile wathi kaloku sengiyazi uqinisile inkosi ithumele ingelosi yayo yangikhulula esandleni sikaHerod nasekubhekeni konke kwabantu bakaJuda. Yes, thank you. Lord, bless this word in Jesus' name. I just want this word that says, Ngifuna lelizwe lithi, "Now I know." Manje sengiyazi. There's a song that we used to sing. Khona umhlabeleli bekade siuhlabelela. Funa nje amazwi ayi-two because anguyena umhlabeleli kahle. Not a singer, just one But stanza. I remember it says, "But now I have everything. But now I have everything." And again, particularly one. "But now I have everything." Ake sisho nawe nje. "But now I have everything." Ake sigcine futhi. "But now I have Before I have it, I have everything. Phambi kokuba ngibe nakho konke, I've got to come to a place of knowing. Fanele ngifikele endaweni yokwazi. The place of knowing. Indawo yokwazi. I've been in this road. Ngihambile kule ndlela. I nearly quoted a song. I forgot that it's not a gospel song. Cishe ngasho ingoma ngikhohliwe kuyona akuyona yokukholwa. By Dobie Gray. uDobie Gray. "I've been too long in the way. Too long." Shik bazalwane bazoncuma. Ding. Dong. Ding. But Peter said, Wathi uPetro, "Now." Manje sengiyazi ukuthi uNkulunkulu that God had a plan uNkulunkulu benecebo in the storm. Phakathi kwesivunguvungu. Now I know. I know. Yazi manje. I know. Yazi manje. There's a place called a place of knowing. Khona indawo okuthiwa indawo yokwazi. Now I understand. Manje sengiyaqonda. The late Jimmy Swaggart yena uri. To Jimmy Swaggart. Now, on earth, everything. Kiaras. Kukhuluma an apostle Apostle is speaking. Who was there during the day of Pentecost. Wayekhona ngosuku lePentecost. Saw fire, Bona umlilo. Saw anointing. Wabona ugcobo. He raised the people from the dead. Wavusa abantu ekufeni. He raised Aeneas from crippleness. Wavusa uEniya ebushosheni. He raised Tabitha from the dead. Wavusa uTabitha ekufeni. He preached a Pentecost message Shumayela umlayezo wePentecost during the inauguration of the Holy Spirit. Ngosuku lokwehla kaMoya Ingcwele. And the church was added with 3,000, 5,000 with the preaching of a man. Ibandla lenezelwa abantu abayi-3000 5000 ngokushumayela nje. I don't know how many years from there. Wazi iminyaka engaki kusuka lapho. But one day Ngelinye ilanga he went out to the street waphuma waya emgwaqweni and said, wayesethi, "Now "Manje I know. sengiyazi." Now I know." Manje sengiyazi. God has a place uNkulunkulu unendawo which is called the place of knowing. Ekuthiwa indawo yokwazi. And sometime Singesikhathi this knowing lokwazi lokhu is an experience. Ukuyizwela. Particular time. Kungekho dwala kuleso sikhathi. He was tossed to and fro by the wind and storms of life. Ephonsela lela lezivunguvungu neziphepho zempilo. Whatever he tries was working, it was like working against him. Yonke into ayizamayo imelana naye. He opened the church by his preaching, Vula ibandla ngokushumayela kwakhe. But he now is in the prison. Kodwa manje seke sejele. And the King Herod Inkosi uHerod has set a date of execution. Ibeka usuku lokumnquma. There are times when God wait until they pass judgment over you. Uyalinda sike isikhathi uNkulunkulu abantu bakwehlulele. uNkulunkulu like the chorus that say, "Uma bathi sekuphelile ngawe." God loves this chorus barufedile ka wena. Kanti yena uyazi. Hathi yena uyatsiba. Ukuthi ekuseni hore hoseng uzofika. Tla fihla. I want to arrive when people are less expecting me. Ngiyathanda ukufika abantu bengangilindele. I like to come when the wedding is ending. Ngiyathanda ukufika umshado soye ekupheleni. All kinds of wines have been finished by people, consumed. Yonke inhlobo yamawayini seyiqediwe ngabantu. I like to be there when everything is finished. Ngiyathanda ukufika konke sekuphelile. When everybody's saying, "Pelile, let's close the feast." Everybody ho fedile ha mokete o fele. Some are packing their bags and going. Abanye baqoqa imithwalo yabo bayibopha sebayahamba. No revival anymore. Ayisekho imvuselelo. Isikhathi samathente bathi siphelile. Time for crusade tents, they say it's over. Time for vangeli buphelile. Time for evangelizing, it's over. He likes to show up when less people expect it. Uyathanda ukuvela lapho abantu bengalindele. He comes when Herod have signed. Uza uHerode esesayinile. Ukuthi kuphelile ngomshado wakho. That it's over with your marriage. Afike aphake iPolo lakhe lapha endlini, Vivo Polo lakhe. And he parks his Polo Vivo there. Hawu niyahleka, do you know Polo Vivo? It's about Polo Vivo. When Herod has decided with his cabinet, if it was a cabinet, uHerode esenqumile necabinet yakhe. That tomorrow we want to cut off his head. Sasa sifuna ukumnquma ikhanda. We want to cut the rock Sifuna ukunquma idwala. And finish the church Bese siyaqeda ngebandla. And abort the plan of redemption. Sihoshule icebo lokuhlengwa. When they are signing, Mase besayina. The secretary signed, Unobhala uyasayina. The chairperson, the other one signs, the treasurer. Umgcini sikhwama nayo asayine. When it came to the final of Herod's signature, Mase kufika ekusayinweni kaHerod. One of the members said, "Sorry, Chair, Omnye wamalungu athi sihlalo siyaxolisa. We put the date of tomorrow. Sibeke usuku lakusasa. We forgot. Sikhohliwe. Tomorrow is the Jewish celebration, Kusasa usuku lokugubha lamaJuda. The Passover." Iphasika. And the other one, "I propose, Mr. Chairman, Omunye wathi ngiza nombono sihlalo. Let's postpone it Masikudlulisele. With immediate effects Manje. For a suitable day because these people are in the mode of celebration." Sibeke usuku olufanele ngoba laba bantu basesimeni sokugubha manje. And remembering when they were delivered from Egypt. Bekhumbula bekhululwa eGibhithe. God uNkulunkulu is in a business usemsebenzini of dealing with the things that you don't know about you. Okusebenzana nezinto ongazazi ngawe. Go and sleep. Hamba uyolala. Indaba yakho iqedwe uNkulunkulu. God has finished your matters. Indaba yakho iphelile. Your matter has been settled by God. By that moment, Ngaleso sikhathi Peter was sleeping uPetro ayikadelele between the guards. Phakathi konogada. The guards Onogada who were guarding Peter, abagada uPetro they were also slumbering. Bozela nabo. Chains were upon Peter. Amakhamandela phezu kaPetro. Date was set for his end. Kubeka usuku lokuphela kwakhe. But Peter was only sleeping because Kodwa uPetro elele nje ngenxa yokuthi somebody somewhere khona umuntu kwenye indawo was coming with a solution. Oyekade eza nesombululo. Intervention Ukungenelela was coming from somewhere. Khona la kade kuvela khona. Intervention was coming Ukungenelela kade kuza when it was dark everywhere. Kumnyama yonke indawo. And when the intervention was coming, Kwakuza ukungenelela. It was coming to Herod. Kwakuza kuHerod. In a form of changing the calendar. Ngesimo sokushintsha ikhalenda. But it was coming to Peter Kodwa kuza kuPetro in a form of ngesimo knowing. Sokwazi. Knowing. Ukwazi. And Peter was saying, uPetros wathi, "I've been here, kade ngila, but I didn't know kodwa kade ngingazi that I don't know." ukuthi angazi. But God, by His grace, Kodwa uNkulunkulu ngomusa wakhe, He pushed me through the storms of life. Wangisonduza phakathi kwey'vunguvungu zempilo. Even the death and death, the life-threatening situation, Nezimo ey'kade yayisabisa impilo yami. The shadows of death was upon me. Phezu lokufa liphezu kwami. The date of my execution was final. Usuku lokunqunywa kwami selibekiwe. It was over with my calling and my ministry. Kuphelile ngenkonzo yami nobizo lwami. It was over with my family. Kuphelile ngomndeni wami. I was gonna be made a spectacle in this world. Bengiyokwenza into ebukwayo nehlekwayo umhlaba. But the verse that says, "Upon this rock I'll build my church," is Ivesi elithi phezu kwaleli dwala ngiyolakha ibandla lami. The enemy was about to make a verse to be a lie. Ekade ezokwenza ivesi libe ngamanga. Taking the instrument into execution. Ejika lesi lento ibe ukunqunywa. But God in heaven, Kodwa uNkulunkulu ezulwini, He said, "My son, wathi ndodana yami, there will be an event between your execution and today. Khona kuzokwenzeka phakathi kokunqunywa kwakhona I will namhlanje. Send an event Ngiyothumela isehlakalo that will postpone your execution." Eliyodlulisela phambili ukunqunywa kwakho. Here to tell you, Secunda. Ngizotshela Secunda. Here to tell you, Balenhle. Ngizotshela Mbalenhle. Sometime God sent an event uNkulunkulu wabeka not to isigameko save you only, hayi nje ukukusindisa kuphela, postpone kodwa your ukudlulisela phambili ukunqunywa kwakho. crusade. Lemvuselelo God has sent it uNkulunkulu uyithumele to postpone ukudlulisela phambili things that the enemy izinto isitha decided about your life. eqhubeka empilo yakho. Your marriage were going to be destroyed. Kakade Your kuyaqhutshwa children were going to die. abantwana bakho Your bayofa. family was going down. Umndeni wakho uyofa God uyehla. sent an event uNkulunkulu wathumela isigameko that your trouble inkinga yakho is postponed. idlulisela phambili. And my execution ukunqunywa is kwakho postponed. dlulisela phambili. It allowed the angel thumela ingelosi to come in the midst of my darkness yangena phakathi kobumnyama bami and clap at me yangishaya and say, amahlombe. "Peter, Yathi Peter, while they are postponing and postponing, abedlulisela phambili naphambili, wake up, vuka, arise." Vuka." Peter looked around Petro wabheka and he said, "Hey, hey, my miracle, simangaliso sami, what is this?" Yini lokhu? The angel said, Yathi ingelosi, "Arise, vuka, arise." When your enemies are still sleeping around you, izitha zakho yilele sikuzungezile, I want to take you to the place of knowing. Funa ukuyisa endaweni yokwazi Ukuthi ungubani. who I am. I want to teach you who I am. Funa ukufundisa ukuthi ngubani. Ikhalabayatha. I want to show you in the middle of your darkness. Funa ukukubonisa phakathi kwabumnyama bakho Ukuthi mina ngingubani. who I am. I want to show you. Funa I ukukukhombisa. know you know me. Ngiyazi When uyangazi. I multiplied bread, Izinkwa ngiyazandisa, but it's not enough. Akwenele lokho. You know my miracles. Wazi imangaliso But I zami. want you to come to the place of knowing. Ngifuna uze endaweni yokwazi. Ukuthi I control the human affairs. Konke kwabantu kulawulwa yimina. I worked in the secret places Ngisebenza endaweni efihlakele to reveal light in the midst of darkness. ukuveza ukukhanya phakathi kwabumnyama. I allow the divine sparks Ngiyavumela iy'nhlansi out of zekobunkulunkulu me. Ey'suka kimi. One spark from God, Inhlansi eyodwa evela kuNkulunkulu, when it hit the earth, mayishaya umhlaba, it reflects light. Uveza ukukhanya. Sparks. Iy'nhlansi. From his face. What you know what? Emehlweni akhe. You know what? Uyazini? God is not sitting in light. Akahleli uNkulunkulu ekukhanyeni. Ah, Cha. Light kabani. Whose light? God is not sitting in light. Akahlezi uNkulunkulu ekukhanyeni. If he's sitting in the light, which company is doing the service for him? Mayehlele ekukhanyeni, iyiphi inkampani emkhanyiselayo? Because if God is sitting in light, Ma uNkulunkulu ehlele ekukhanyeni, what happened when that company failed to supply light? Kwenzekani mayihluleka leyo nkampani ukukhiqiza ugesi nokukhanya? But James says Uthi uJakobe he is the father of light, uyise okukhanya, in whom there is no shadow. Kuye akunathunzi. UNkulunkulu, there's no shadow because there's no light. Akunathunzi ngoba akunakukhanya. Look at me. There's no shadow because there's no light. Akunasithunzi ngoba akunakukhanya. And you cannot say there's darkness. Angeke futhi uthi kukhona ubumnyama. Because if there's darkness where he's sitting, Uma kunokubumnyama la ehlezi khona, who created that darkness? Ubani odale lobo bumnyama? Let me not pass this one. I know it will Angadluli kule. be messed up our theology. Yohlangahlanganisa itheology. He's not sitting in anybody's light, Akahlezi ekukhanyeni kwamuntu, but out of him kodwa kuye there are sparks. Khona inhlansi. In a Hebrew culture, Ngosiko lesiHebheru, when they interpret Genesis, Bereshit, uma behumusha uGenesis they Bereshit, said there were light, there were sparks that coming out of him. Eyiphuma Now, kuye. when he moved like this, Mayenyakaza kanje, there are sparks khona coming inhlansi zokukhanya out of his being. eyiphuma kuyena These kuyena. sparks form lights when they reach the object. Uma le nhlansi ifika entweni ziletha ukukhanya. When it says, Uma ithi, and darkness was over or covering the surface ubumnyama buphezu kodwa, in Genesis 2, Genesis 2, whose darkness was that? Ubumnyama bukabani lobo? It was just chaos. Bokuhlangahlangene nje. It was chaos. Bokuhlangahlangene nje. It was just emptiness. Bekade kungekho lutho. Because in the world, Ngoba emhlabeni there was nothing that can reflect bengekho into engaveza the sparks of God. Inhlansi kaNkuluNkulu zokukhanya. But when he decided to bring us, Kodwa mayesenquma ukusiletha thina, he had to speak over the chaos. Wafanele akhulume phezu kodwa. He speak himself into the darkness. Ekhuluma phakathi, ekhulumele ebumnyameni. Let's call that darkness emptiness. Lobo bumnyama hudwa. Ex nihilo Ex nihilo is the past that is empty. Izolo elinganalutho. The ex nihilo is the past that is empty. Ex nihilo izolo elinganalutho. Bereshit is not the beginning. Bereshit akusona isiqalo. Bereshit is the past that is empty. Ubereshit izolo elinganalutho. When he said, "Let there be," Mayathi makube khona, he was not calling Bereshit wayengabizi okudlulile because the okunganalutho, past was empty. Ngoba okudlulile bekunganalutho. It was the past that cannot bring anything in the world. Bekuyizolo okungeke kulethe lutho manje. But when they say "let there," Makathi makube khona, he was letting out from him ededela kuvela kuye the light that was covered. Ukukhanya kade busikekelwe. And the superintendent was called Lucifer. Superintendent okuthiwa uLucifer. Lucifer was working in that covering, Esebenza kuloko kusibekela uLucifer. Covering God's light. Esibekele emboza ukukhanya That's why kaNkulunkulu. Lucifer became proud, because he never knew that what was in him was only the reflection of what he has covered. Oyikade enempakamo ngoba engazi ukuthi okukuyena kuvela kuloko akusibekele. Oh. A place of knowing. Indawo yokwazi. Emosha. There is a place of knowing. Ikhona indawo yokwazi. Bereshit Bereshit. Elohim Elohim. Bara Ashomahim. Bara Ashomahim. In the dateless past, Izolo elinganayo idate. In the past that is empty, Izolo eliwutwa eliyize. God never draw anything from that empty. Kuko lobo buze nobutwa zaNkulunkulu akhiphe lutho. He said, "Let there be." Wakhuluma nje wathi makube We khona. only let what was inside us, Sidedela nje okungaphakathi kwethu. That it must reflect on our little planet. Ivele phakathi kwezwekazi esiphakathi kwalo. Kahle kahle. The In true sun, essence. the sun sun Ilanga sun was created after the light and the kwadalwa after emva the kokukhanya. light. Emva kokukhanya kwaba khona. And the reason for the sun, Isizathu sokuba ilanga it was to maintain in the physical ukuthi igcine nje ngokwemvelo the light that is divine. lokukhanya okwabuNkulunkulu. And the moon Inyanga does not have its light. ayinako ukukhanya kwayo. The sun does not have its light. Ilanga alinako ukukhanya kwalo. The sun just holding the light, the spark that came from the Father. Ilanga libambe nje inhlansi evela kubaba. And the light that is in this world, Ukukhanya okulapha emhlabeni it was just one spark. inhlansi eyodwa nje. That's why Jesus, when he appeared in John, he said, Ingakho mayevela uJesu kuJohn uthi "I am the light." ngiwukukhanya. Light in Hebrew is all. Ukukhanya ngeseBheru all. Ore. Ore. Jesus said, "I am not just a spark. uJesu uthi akuyona nje inhlansi. I am the light Kodwa ngiwukukhanya of the world. wezwe. He that believe in me Loyo ongilandelayo never walk in darkness." ngeke ahambe ebumnyameni. Haleluya. Knowledge Ulwazi is access. indlela yokungena. Ignorant Ukungazi is darkness. ubumnyama. One spark was enough to light the earth. Nhlansi eyodwa nje ayinele ukukhanyisa umhlaba wonke. One few sparks, Lucifer became devil. Inhlansi ezimbalwa nje uSathane wase uLucifer waseba uSathane. Because he never realized this is from not from him. Ngoba ingaboni ukuthi lokho akona okwakhe akuveli nakuye. It's what he was called to protect. Into abizele nje ukuthi ayisibekele nje uyisivalo nje. A bolawa ke ntho a bitsitsweng ho e tshireletsa. Wabulawa into abizele ukuthi akayivikele. In the book of Isaiah, o no o le kerubimi ya mosireletsi. Ubukade uyikerabi lokuvikela. But until pride was found in you. Kwaze kwatholwa ukuphakama phakathi kwakho. For you said in yourself, Wathi kuwe "If I enjoy such a great light, uma kumnandi kanje ukukhanya, Then I will build my throne above the throne of the Almighty. Ngiyokwakha isihlalo sami phezu kwesihlalo sikamnini mandla wonke. When he was still thinking, Esacabanga nje, God, who said, "Let there be," he restricted his light. uNkulunkulu othe makube khona waseqhosha ukukhanya kwakhe. Let me tell you, people who are living in this world today, Ithi nginitshele bantu abaphila kulomhlaba namhlanje, when the church is ruptured, uma ibandla lihlwithwa, protection will be unrestricted in this earth. Ukuvikeleka kuyobe sekunciphile kulomhlaba. There will be no restrictions. Hayi, The kuyodedeleka nje. Demons that are in Tata, Amadimoni asethatha, the demons that are in hell, amadimoni alapha esihogweni, will walk on the streets. Ayobe ehamba ngeenyawo eyitaladweni. The people will be walking naked all over the streets. Abantu bohamba benqunu eyitaladweni. There will be no restriction anymore. Kungasekho lutho oluvinjiwe. What is restricting evil to manifest fully Okuvimbe ububi ukuthi kungaveli ngokupheleleyo is this little light that are in the tent. Yulokhanya okulapha ethendeni. Hey, madoda. Awumlasindrashi molasa. Usha. But now I have everything. I'm not afraid of anybody. Akesabi muntu. Because when I have this light in me, Manginalo kukhanya I kimi, have Jesus. nginoJesu. I have everything that makes me to be happy. Nginesizathu esingenza uba ngijabule. I don't need any beers, any alcohols that makes a person happy. Angidinge tshwala obujabulisa umuntu. Ho na le bo bong jwala ha ke tsebe ke kae kae ba re ta go hlekisa bo ha ke tsebe bitso le ke tla Oh, go hlekisa. nalotshwala bathi taku. O shitile ta go hlekisa direct. Ta Oh, hlekisa. Katoleke wena wase Alexander. I don't need anything Angidingi lutho to make me happy. ukungithokozisa. Shako Pandres Kalosha. Let me close. I said I'll be very short. Lonely days, a lonely night filled with despair. Oh, but you. Ke nahana ke batho ba sekgale-kgale bana. Ke tshwerwe ke moya wa sekgale-kgale. I have old time spirit. Ishola basendere bushana. Yubudrama sandarama. Buya mntwana buya. Ubuye ekhaya. Musu usulibala. Uye ekhaya. Ay! We used to sing it on the street of Langverwacht. Hlabelela ey'tradeni zaseLangverwacht. Usizwise lawa mandla abafundi bathenjiswa silufuze lelo bandla yelakhala labusiswa Thela umoya oyingcwele. Kushalabaya. Ay. Usathane simile amathuba enhlizweni Ephumoya. Ephumo Ephumoya. Simishile Kanti usizi sebumnyameni. In the middle of the night, Phakathi kobusuku. wabona uNkulunkulu ufika God comes in the middle of the night. phakathi kobusuku. The middle of the night it's between yesterday and today. Phakathi Tomorrow. kobusuku kuyizolo nanam phakathi kwezolo namhlanje No. nekusasa. No, Phakathi it is kwayizolo between nekusasa. yesterday and tomorrow. Phakathi kwayizolo nekusasa. It is a 00.00 hour. U00.00 ihora lakhona. No one owns that hour. Lelo hora alinamnikazi. There's nobody who birthday 00.00. Akekho umuntu okuyisuku lakhe lokuzalwa 00.00. All children who are born 00.00, their birthday is 1st of January. Bonke abantwana abazalwa 00.00 suku labo lokuzalwa. But 1st January. 00.00, it's not where people are getting born physically. U00.00 akulona ihora lapho abantu bezalwa khona ngokwenyama. But in the realm of the spirit, there the move of God is born 00.00. Kodwa kwelikamoya ukuhamba hamba kaNkulunkulu kuzalwa ngo00.00. The angel enter into Egypt to deliver Israel 00.00. Ingelosi yangena eGibhithe ukukhulula uIsrayeli ngehora 00.00. It's nobody's hour, but it's everybody's hour who want it. Akuyolona ihora lomuntu kodwa ihora laloyo olufunayo. 00.00, it's a 0 hour for heroes hour to be born. U00.00 u0 hour ukuthi amaqhawe azalwe. Bo Moses were born when the law was passed to kill the boys. OMose bazalwa kudlulisa umthetho okubulala bonke abafana. Jesus was born when Herod was killing children. uJesu wazalwa uHerode ebulala ingane. Abraham was born in a wrong place. Ade Abraham wazalwa endaweni engafanele. The heroes of today were born in the 0 hour. Amaqhawe namhlanje azalwe ngehora lika 0. At that 00 hour, ngo.00 hour. Babu Direko, Babo. Sengizwile ngeminyaka ke. Wabona mawukhuluma nami ungayenzi nje. When you speak to me, don't tap me. It's only me who can do this. Yimi kuphela okushaya kanje hlombe. The angel came to Peter and said, Ingelosi yeza kuPetro yathi, "Do you see this hour? Uyalibona leli hora? It's your hour." Ihora lakho. Ziyawa, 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 ziyawa. Indonga zaseJericho. The walls of Jericho are crumbling down. The handcraft are falling. Kuyawa lokho kwenza. Amakhamandela. Amakhamandela ayawa. You are able to wear your clothes while you are still bound. Ukwazi ukugqoka impahla zakho usaboshwa amakhamandela. Because the Bible started to say, "Arise, put your sandals." Lathi iBhayibheli vuka ugqoke izicathulo zakho. While he was still bound. Esaboshiwe. Sigqoka siboshiwe. We wear while we are bound. Sihamba siboshiwe. We walk while bound. We worship when we are bound. Sidumisa siboshiwe. We glorify him when death is threatening us. Siyamdumisa ukufa kusesabisa. We speak prosperity when the devil is saying we have no money. Sikhuluma impumelelo ethi usathana asinamali. We speak salvation when others are saying we are dying. Sikhuluma insindiso abantu bethi siyafa. When COVID is killing us, we say re tlo phela. iCovid isibulala sithi sizophila. Wathi, Said, "Arise, vuka, go." Hamba. And all the shackles fell down. Onke amakhamandela ayiwela phansi. And God blessed the opposition with sleep, sweet sleep. uNkulunkulu izitha wayinika ubuthongo obumnandi. UNkulunkulu has a tendency Uyathanda kuNkulunkulu of blessing your enemies with sleep when he wants you to pass. Ubusisa izitha zakho ngobuthongo obumnandi mayifuna udlule. He's not blessing them because they are right. Akababusisi ngoba belungile. He blessed them with sleep for you to pass. Ubabusisa ngobuthongo ukuthi wena udlule udabule. God has a tendency. Uyathanda uNkulunkulu. If somebody, your enemy is stubborn, Mayisitha sakho sinenkani, he will give them blindness just for the sake of you taking your blessing. Abaphumputhekise nje ukuthi wena uthathe isibusiso sakho. Isaac had to be blind Isaka wayefanele abe yimpumputhe so that Jacob can receive. Ukuze uJakobe amukele. Jacob had to be blind uJakobe wayefanele abe yimpumputhe so that Manasseh and Ephraim should go on the opposite right. Ukuze uManase noEphraim baye endlela Modimo eyiphambene. wa ba foufatsa. uNkulunkulu uyaphumputhekisa. Ha di foufale dira tsa hao, ha di foufale. Izitha zakho ibe yimpumputhe. Bao ba batlang ho tjhekela mekoti ha ba foufale. Abathanda ukukhuphela umgodi ngoba beyimpumputhe. Baebele e re phahamisang dihlooho tsa lona menyako. Babili diphakamisani iy'nhloko zenu masango. You everlasting doors. Kuvuleka iminyango Because ho kena engunaphakade. Morena wa kganya. Kungena inkosi yenkazimulo. The people of light. Abantu bokukhanya. They enter the place. Mabangena endaweni. God throw light of darkness upon them. uNkulunkulu uletha ukukhanya phezu kwabo. So that the people of light Kuze abantu bokukhanya can pass freely without being searched. Bangene ngaphandle bakhuthuzwe. Darkness will never search us. Ubumnyama ngeke busikhuthuze. Darkness will never interrogate us. Ubumnyama ngeke busibuze imibuzo. Darkness will never question us. Ubumnyama ngeke busibuze imibuzo. Sizongena kuvaliwe. We'll enter while it's closed. Sizophuma kuvaliwe. We will come out while it's closed. And when we come out, Masiphuma. we will say like Peter, Siyosho njengoPetro. "Now I know." Manje ngiyazi. Manje ngiyazi. Now I know. Manje sengiyazi. That the Lord Inkosi has sent an angel ithumele ingelosi to deliver me ukungikhulula from the evil expectation kubantu of Herod kukaHerod and his evil people. Nabantu bakhe ababi. Now I know Manje sengiyazi. I have been through why I Kungani have been through ngidlule what la I'm through. ngidlule khona. Now I know. Manje sengiyazi. Now I know. Manje sengiyazi. Kungani babesendiwe labantu? Why were these people Mina sent? ngithi uNkulunkulu ngishilo. I thought God forsook me. God is taking us to the place of knowing. uNkulunkulu sisendaweni yokwazi. After this crusade, Emva kwalemvuselelo there will be testimonies all over kuba nobufakazi yonke le ndawo of people who are saying, abantu abathi "Now I know manje sengiyazi why." Kungani? That tender to come in February. Lelithende liseFebruary. Now I know Manje sengiyazi why I had to attend that meeting. Kungani fanele ngiye kule nkonzo. Now my eyes are open. Amehlo ami asevulekile. Now the angel of death is defeated. Ingelosi yokufa Now inqotshiwe. the kingdom of God is over. Mbuso kaNkulunkulu usewukhona. Now my life is together again. Impilo yami ibuyile. Now my family is together again. Umndeni wami ubuyile. You shall walk in the buses, in the buses, Uyohamba ungena amabhasini. Telling the people, "Now I know." Tshela abantu manje I've sengiyazi. been talking to you Kade ngikhuluma nani. Theory. Into nje. What I heard about. Engizwe ngayo. But I'm coming back to you today Ngiyabuyela kini to namhlanje. tell you, Kutshela. now I know. Manje sengiyazi. Uma uNkulunkulu akhulumile kuzawufezeka. What God has said will come to pass. Now I know. Sengiyazi. UNkulunkulu God is not a man akayena umuntu. That he should lie, Amanga. Nor the son of man Noma indodana yomuntu. To repent Ukuthi aphenduke. From his promises. Lokho Tell your akuthembisile. neighbor, say, "Neighbor, Simakhelwane. now I know." Manje sengiyazi. Now I know. Manje sengiyazi. I have come to the place of knowing. Ngisendaweni I have yokwazi. come to the place of understanding. Indawo yokuqonda. I have come to the place of manifestation. Indawo yokufezakala. I'm not afraid of the devil anymore. Angisamesabi usathane. Because what I know, Ngoba engikwaziyo. the devil does not know. Akakwazi uyena usathane. I know. Ngiyazi. Let me tell you Lalela. A word that is painful. Izwi libuhlungu. If you try to shake somebody, Mawuzama ukunyakazisa umuntu. I'm not being political, Hayi angeneli kwezepolitiki. I'm biblical. Kodwa ngisebhayibhelini. When somebody, you are doing something Ma umuntu wenza into kuye, and I want to paralyze you, ngifuna ukukuxhwalisa. Hey, want to paralyze you, Ngifuna ukukuxhwalisa. You will say, Uyothi You wena don't know what we know." Awukwazi esikwaziyo. If somebody say that, Ha motho a tjho ntho eo psychologically, ngokwasemqondweni you question your position uyibuza indawo yakho ukuthi imiphi injani. Because he doesn't tell you what he know and what he don't know. Akakutsheli akwaziyo ungakwazi. And he's not expecting you to answer. Akakulindele ukuthi uphendule. When you go up, Ma uya phezulu the word will come. liyofika izwi. We know what you don't know. Sazi wena ongakwazi. You are paralyzed. Awusuxhwalile njalo. The blessings will paralyze you. Ibusiso yokuxhwalisa. Peter was talking like that. "Satan!" Petro uyakhuluma kanjani? Satan. Now I know Manje sengiyazi what you don't know. Wena ongakwaziyo. That the Lord Ukuba inkosi has sent his angel ithumela ingelosi yayo in the 0 hour ngehora lika 0 to deliver me ukungikhulula and the whole Israel. uIsrayeli wonke. Let me tell you something tonight. Angikutshele ukuthize. It's your hour Ihora lakho to know. Lokuba wazi. And the word "know" or Izwi knowing legama elithi ukwazi has got some intimacy inside that word. Inokuhlanganyela okuthize phakathi kwakho. Has got intimacy and relationship. Inokuhlanganyela nobuhlobo. When a person I know, Ma umuntu ethi ngiyamazi there's intimacy between him and what he knows. Kukhona ukuhlangana phakathi kwakhe naloko akwaziyo. In this crusade, Kule mvuselelo you were led to that knowing. Uholelwe ekwazini lokho. When you leave this place, Uma uhamba kule ndawo the people that you used to be afraid of, abantu bokade basaba afraid of their mockery, wesaba ukusoma kwabo you hlekisa look ngawe at them and say, uyobabuka uthi "I know what you don't know." Ngazi eningakwazi. Some will say, "Aw, lona bo moruti bo tatamkhulu." Nina bafundisi botatomkhulu. Nisayishumayela namhlanje kusilehe kangaka. You are still preaching in these evil times. You could have stopped sweating like this. Ngabe kade namisa ngokujuluka kanje. But I will say, Yothi "I know what you don't know." ngazi lokhu wena ongakwaziyo. Hawu, ungahloma ithende embalenhle kunemvula engaka. Can you pitch a tent in the midst of such heavy rains? We know Siyazi that he know what he knows. wazi lokho akwaziyo. Because he spoke with God from the airport. Ukhulume noNkulunkulu usuke airport. That prayer, Bishop, was intimacy. Lo mthandazo bishop ukuhlangana. That prayer scared your family. Lo mkhuleko usabisa umndeni wakho. And I advise, don't pray that prayer if you don't have intimacy. Ungakhuleki lo mkhuleko unganako ukuhlangana. Ukhuluma kanjalo uma umwazi. You speak like that if you know him. Uyandiva kakuhle tata? Thixo Dim wandazi. wantsiba. Nawe ndiyakwazi. Le nna ke a o tseba. Siyade siyabuka baba. Ya leboha ntate. Siyabulela Thixo. Ya leboha ntate. Amadoda amadala akhuluma three words. Only three words. Ndiyakwazi Thixo. I know you, God, Nawe wandazi. and you also know me. Ngiyabonga. Thank you. Ishosha ziyasukuma. The lame walk, Impumputhe ziyabona. the blind see. No long prayer. Hayi mkhuleko mude. Thixo wandazi. uNkulunkulu uyangazi. Ndiyakwazi. Modimo wa ntseba le nna ke a o tseba. Peter said, Peter a re, "Now I know." jwale ke a tseba. With that great knowledge, Ngalolo lwazi olukhulu because of time, I'm just giving you ngenxa yesikhathi this just to go and think about it. hambe niyokucabanga. Because sekushumayelwiwe la ethendeni. There's been a lot of preaching in this tent whole week. He was still walking with the angel. Wayekade lokho esahamba nengelosi. Limumbozile. Mo aparetse, covering him. Ubona mawudlula phakathi kwezitha When you pass in the midst of your enemies, uyakumboza. he covers you. But awuhambi umboziwe right through. You don't walk covered all the way. You must go through different gates. Kumele udlule emasangweni ngokuhlukahlukana Different kwawo. kind of restriction in life. Nento ezivimbezelayo ezihlukile empilweni. Human demarcations. Imikhawulo yabantu, Those are the human doors iminyango yabantu that restrict you from what you are called for. ekuvimbezelayo kuloko obizelwe kona. Ngaleso sikhathi uyakumboza. It covers you. The doors will just open when you come. Iminyango iyoyivulekela useza. That time would, I don't know. Angazi, I don't know. angazi. Because I never performed any miracle. Zangenza isimangaliso. Akumbozile. Is covering you. But there is a last gate. Khona kokugcina isango. When you reach the last iron gate, Mawufika esangweni lokugcina lensimbi, you are on the street. usemtradini. What do you do when you are on the street? Wenzani mawusestradini? What is going to happen when we come out of the tent? Ngoba for the whole 7 days wayekumbozile. He was covering us 7 days. Kuyokwenzekani mase siphuma la ethendeni? But liyasuka leli tent. This tent will be moved. Let's talk about the street talk now. Asikhuluma kwasestradini There's ngaphandle a place kwethende. called street. Khona indawo kuthiwa kusestradweni. What will you do on Monday, Uyokwenzani ngomsombuluko? Friday next week? NgoLwesihlanu uviki elizayo. It's what brought us to be here. Lokho kusilethe la. Many, Abaningi when the tent is rolled, they are also rolled makusongwa ithende nabo bayasongwa because they were not ready for the street with this thing that they have received. Bengalungele idalato ngalokho abakwamukele. But when they reach the street, Kodwa mabefika emgwaqweni, ingelosi yathi sowukhulile manje. The angel said, "Now you are matured enough." I have done the whole night a job that could take others 100 years. Ngiyenza ubusuku bonke umsebenzi ongathatha abanye iminyaka elikhulu. Ngiqedile ngomsebenzi wami as an angel. Njengengelosi, I'm done my assignment. Go and you show yourself to the world. Hamba uyoyiveza emhlabeni. When the angel moved away, Mayisuka ingelosi, this is what Peter said. Petro athi, Now I know. manje sengiyazi. If you have that testimony next week, Mawunalobo bufakazi iviki elizayo, hlangana no bishop unabantu bakhe meet the bishop and his entourage. And ask him, now I know what must I do now. Where should I go? Thi manje ngiyazi fanele ngenzeni, ngiyephi? Ah, where should I go? Ngiyephi? And when Peter came to realization, Ma uPetro efika eqapheni nasekwazini, because there's a season in your life when God does things but you don't realize. Khona isikhathi la impilo yakho umnyama khona kodwa ungaboni. But when realization comes, Kodwa makusekufika ukusa you are engqondweni, going to be scared of the kind of intervention that God has been doing in you. Uyokwesaba uhlobo lokungenelela kaNkuluNkulu. Uzawubuza abantu ukuthi ngidlule kanjani, You'll ask people, how did I pass through that? Ngiphunyuke kanjani, How did I escape? Ngibahlule kanjani, How did I overcome them? Ba re potapotileng ba. Those who are surrounding us. Hoja ne ke na le Sesotho, batho ba utlwang Sesotho ba teng. If there are people who can hear Sotho, Ke ne ke tla bua mantswe ana. I was going to say these words. O hlotse hobane Unqobe ngoba Modimo uNkulunkulu o potapotile ba o potapotileng. Uzungeze laba abakuzungezile. Elisha and his servant, Elisha nenceku yakhe. look, the people are against us. Buka abantu abamelene nathi. God said, Thi uNkulunkulu, look at the people behind them who are for you. Banabantu abasemva kwabo abame nawe. Maybe there's a Gehazi or somebody who, if he was speaking Sotho, that, hey, man of God, oh, o potapotile ba re potapotile. Yazi bekathi uzungeze laba abasizungezile. That's why we escape. Ingakho siphunyukile. Ba re potapotile, ba potapotileng ba fetwa ke ba potapotileng. Labo abasizungezile bahlulwa yilaba ababazungezile bona. Ba potapotile ha ba lwane ka di-weapons, ba lwana ka taba ya light and darkness. Laba abazungezile abalwi ngezikhali, balwa ngokukhanya nobumnyama. Elisha o re Modimo ba o tle ka bofofu kaofela. Uthi Elisha abashaye ngobumpumputhe bonke. Ha qeta o re tlohong ke le ise mothong e le mo batlang. Said, let me take you to the man you are seeking. Lona le attack-a motho ya wrong. You are taking a wrong person. Instead of fighting the king, you fight the prophet. Kunokulwa nenkosi nilwa nomprofeti. How do you know when a nation is going into drain? Uyazi kanjani isizwe sishona phansi? It is when a nation is fighting prophetic ministry Uma isizwe silwa nabaprofeti and the servants of the Lord. ney'nceku You zenkosi, must know they are on their way to die. Uyazi ukuthi basendleleni ekufeni. But Elisha said, I'll show you thaka hao wena o lwantsha batho ba wrong. Ngiyokubonisa intanga yakho wena ulwa nabantu abangebona. He put them in front of the king. Asiyekele. Wababeka phambi kwenkosi. When he came to realization, Mayekusa kuye, lefelleng mo ke tsamayang ho lahleha ba bangata, ehlane la ngihamba khona, empa kodwa mina ya ntsamaisang. Ongihambisayo. Momamedi, mlaleli, lefelleng nasehlane ba bangata ba ya lahleha, abaningi bayaduka, empa nna kodwa mina o mametse lalele Lesedi FM. Lesedi FM. Momamedi ya ratehang, Mlaleli othandekayo, ho na le motho ya sa bonweng khona umuntu ongabonwayo ya ntsamaisang. Ongihambisayo. Empa nna tsamaisa ke Jesu ke mo ha tswa mono a qeta ho ipona. Mayaphuma lapho eqeda ukuyibona. Waya To the house of Mark, endlini kaMark, where believers ba neng ba mo rapella lapha ba kopane amakholwa ekade emthandazela ayekade ehlanganyele khona. Teng. When you leave here Uma usuka la Monday, msombuluko, go to the place what that was praying for you. Iya endaweni eyikade ikhulekela. Don't go to the people who never prayed for you. Ungayi kubantu abangazange bakukhulekele. They will abuse you in the name of religion. Bokuhlukumeza ngenkolelo. He went to people who were interceding for them. Bantu bekade bemnxusela. When Peter knocked, Uma uPetro engqongqotha, it was a position of knowing. Okuyindawo yokwazi. He had a testimony. "Now I know, guys." Waba nobufakazi ukuthi manje sengiyazi bafethu. He entered the house. I don't want to say many things. Wangena endlini ingakasho into eziningi. In fact, the one who was working in the house, he said, "Peter is knocking at the door." Lesisebenzi sala endlini sathi uPetro uyangqongqoza eminyango. Rhoda, Rhoda. Kapa ke Rhodesia, Rhoda. Rhodesia uRhoda. Peter is knocking. The one who was arrested last night is knocking too. Lo bekaboshwe izolo ebusuku uyagogoda manje. In this place of knowing, Kule ndawo yokwazi. Know what the Lord has done in you. Kwazi lokhu inkosi ekwenzile kuwe. And one of the greatest things, know the community that is ready to welcome you. Enye yezinto yazi umphakathi olungele ukukwamukela. Shall we stand? Go to the right community that has been waiting for you. Iya emphakathini okulindele. Let's lift up our hands Siphakamise izandla. And begin to pray. Siyathandaza. Let's pray, all of us. Ka lebitso le matla la Morena Jesu, Modimo ya lerato ya matla, Modimo wa kganya, Modimo ya phelang ramasedi, ka lebitso le matla la Jesu, Modimo ya itshenolang ya iponahatsang ka dinako le dinako hara maemo le maemo wa iponahatsa wa itshenola o etsa hore batho ba o tsebe ba be le bopaki ka wena ba re jwale re a tseba o re kenya ra ditsokotsane hore jwale re o tsebe o re kenya ra mello hore jwale re o tsebe o re kenya ra ditau hore jwale re o tsebe o re tsamaisa felleng hore re o tsebe bahlanka ba hao ba kentse ditjhankaneng hara bosiu ba otliwe ba o rorisa ba rapela mme wena wa theoha o sisinya metheo ya ditronko o kgaole mahlahlela o bula menyaka e kwetsweng ho le lefifi wena wa kena sedi la bophelo hore ntate re o tsebe le ditjhankaneng wa tsebeha le bokuding wa tsebeha le lefung wa tsebeha morena ramayemo ohle wena modimo wa iponahatsa wa etsetsa hore ntate kganya yohle le tlotla yohle le poko yohle le thoriso le diteboho tsohle di tla ho wena monga matla ohle senatla sa lehodimo qhobosheane modimo ya phelang re a leboha ka baka la maemo hore hara maemo wa itshenola hore re o tsebe ntate re a tswa le bosiu ba letsatsi la kajeno ntate jwale re a tseba wena o modimo wena o morena wena monga matla wohle wena o ya sa hlolweng ke letho wena o modimo wa mehlolo wena o modimo ya moholoholo wena o modimo wa ditlolwana le ditlolwana ke nako le jwale ya hore setlolwana sena sa matsatsi a ho qetela se re jwale re a tseba o iponahatse o sebetse o bue o tsamatsamaye jwale ka modimo re re le rona re le setlolwana sena jwale.